Okay, Paul le Sila a lar taktakmi zanṭim hrawng khin Paul le Sila cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa. Thang thongtla dang nih khan an ngaih hna ti. Thongtla dang a ngaitu a sa ve lomi, thangṭhatnak a tuah khawh ve lomi thongtla khan um. Khana kha Pathian a bia lomi an si ti kha fiang. Cucaah Buddha nih thlacam rawl an ul ve, natein thangṭhatnak an tuah kho lo ni cu. Pathian fale hna kan van a ṭhatnak, a nungmi Pathian a biami kan van a ṭhatnak. Ni 20 le kha rawl an ul ve, a thla chung bak rawl an ul ve. Thla an cam ve, natein thangṭhatnak an tuah lo. Cucaah ka zawn ah rawl thlacamnak ah hin van chap chih dingah thangṭhatnak. Hla law taksa la Pathian pakhat thangṭhat rawl nu thla an cam tikah cucu van chap dingah keimah ka tonmi ke experience ah kei nazi pathum nak e lawng thlak thlacam lo thangṭhatnak lawng te hlak sal hla pakhat kha over over in nazi pathum na hla fung khat hla kha sak cu ti vei zei zat dek ai replay hnga ti a tam tuk. Cucaah thangṭhatnak hi tlolh hna hlah seh, rawl kan ul tikah thla kan cam tikah ti. Cucaah ka zawn hin thong chung ummi na tawh pawl kha zeitik ah dah an i on thangṭhatnak le thlacamnak a luh tikah li ai hnin ti celh bak lo. Li ai hnin ti cu something is happen. Kan Pathian ṭhawnnak thong ah rak lang, vancungmi an rak lang tina. An thlacamnak kha van a kai tikah van ai ong, an thangṭhatnak kha van a kai tikah van ai ong i ai on kotka ai on caah kotka leng i ummi hna kha vancungmi maw an ra maw, Pathian ṭhawnnak maw an ra maw, Pathian thlarau maw ra maw, vancungmi hna maw an ra maw, whoever chim duhmi cu thangṭhatnak le thlacamnak le rawlulnak kha van a kai tikah thangṭhatnak le rawlulnak thlacamnak nih khan kotkai khar mi kan on i cuticun lihninhnak le kan Pathian ṭhawnnak thil ti khawhnak kha rak lang ti fiang cu ti. Amen. Glory to God. A ṭha tuk hringhran. Abraham salpa thlacamnak Isak nupi ṭhit kawlnak te Abraham fa kha Isak nupi ṭhit a za cang i Abraham nih a salpa kha a ka rak chuahtaknak ram ah te ka fapa caah nupi va kawl a ti. Kutdong hrawl ṭhi vialte kha tlamtling tein a pek i cuticun ai thawh ve. Hi a salpa hi kalei khan a kal balmi um balmi si lo ti lam le zeihmanh a thei lo ti fiang thilri tu kha tlamtling tein a nupi Isak nupi ca va pek ding tu khan ai ken kha. Chim duhmi cu a awlok a chong a van a sang. Khoi ah me hi nu hi um hnga? Khoika khua dah um hnga? Ai dawh hnga maw pumrua ṭha hnga maw ti khan te lungrethei vansang au in um ti fiang. Cu tikah zeidah tuah? Thla a cam i Bawipa, ka Bawipa, Abraham i a Pathian, nihin ah hin hlawhtlinnak ka pe law, ka Bawipa sin i bia na kammi kha hmuhter ko ti kha. Hi Abram salpa cu a hlawhtlinnak ding caah thla a cam. A hlawh a tlin khawhnak hnga ding caah Pathian sinah khupbil in thla a cam. Zeidah hlawhtlin duhmi um maw? Zeidah na tuah awk? Zeidah nai tinhmi plan neihmi um maw? Thlacam rawl ulnak ah lut law Pathian nih a phi an pek ve lai. Hika zawn hin answer kan Pathian nih pek. Ka zeidah nai fian lomi um maw? Rawl thlacamnak kal ni thum maw, ni sarih maw, ni hra maw? Answer an pe khotu kan Pathian si. Nai tinhmi an chim ṭhan khotu hi kan Pathian si. A thlarau in an chim khawh. Thiang Thlarau in an ruah khawh. Pastor pa ka in an chim khawh. Cucaah zeidah na tuah awk, tuah ding na theih lo tikah, nai fianmi um lo tikah, nai fian khawhnak ding ah zeidah na tuah awk, thlacam rawl thangṭhatnak a lut. A fiang tuk ka hin. Khe dang rak kal rih lai. Hezekiah thlacamnak te, anih hi zawtnak a neimi a si i Elisa kha sinah va kal i, Sorry, na thi hrimhrim la. Zeicahtiah na thi ko lai, na dam ṭhan lai lo, tiah a ti. Cun Hezekiah nih vanpang lei ah aa mer i Bawipa sinah thla a cam i a ṭap thluahmah ko ti. Hezekiah hi thla cam sawsawh lo, a ṭap thluahmah. Zeidah a sullam thinlung tak tein thla a cam. Thlacam hi sual lam te um maw? Thla na cam ah na ṭap bal maw? Tu tiang hna thlacam i a ṭap bal lomi hna kan um kho men. Thlacam sual lam nih le cam sawsawmi na si ti fiang. Kei motor ka mong pah na ka ṭah caan um. Thlacam cu van chim lo. Chim dum cu thinlung tak i khua ruah tikah thinlung tak i bia chim tikah thinlung tak tein Pathian dawtnak van ruah tikah thinlung in kan ṭah tikah mitthli tla. Cucaah hi a thi dingmi kha cun na nunnak ah hin kum 15 kan chap lai ti kum 15 bak nunnak chap kha saupi nun na duh maw? Pathian hna zong kha kum chapnak hal khawh a si hi. Atu ah kei ka zumhmi oh ko ṭhan seh. Notes a story si lo. Tam tuk ka chap sual ka. Cucaah tar tiang taktak te nun khuasau taktak te nun na duh maw Pathian sin hal khawh si. Ministry ngan pipi thlarau pa le ka dawimi hna Mirang pawl hi an i tinh ning kum bak an thi ko. Cuti tiang cu ka nung la cuti cun Bawipa nun ka duh ti an hal i cuti te bak cun an zum i cuti cun an it an tho cuti an nung ko kha. Cucaah te kum zeizah tiang dah nun na duh? Zei can dah hi vawlei ah hin um na duh? Pathian sinin hal khawh a si thlacam rawl ulhnak le thangṭhatnak an hal law an pek khawh ti kha fiang Hezekiah tuanbia chungin. Okay, khuachia ṭhawl khawhnak. Jesus rebuked the demon and he came out him. Then disciple came to Jesus privately and say, Why could we not cast it out? This kind does not go out except by prayer and fasting ti. Jesuh le a zultu John le John kha tlang cung va kainak kha si mah hi zawn hi Jesuh muihmai thlennak kha si. Kha khan Peter le John le a nau Andru nih an zul ti si kha. Mah karlak ah a rak cangmi si. Ngakchiapa khuachia kha zultu an rak ṭhawl in rak ṭhawl ko cu ahcun annih an rak ra ve. I ol tein Jesuh nih khuachia kha a ṭhawl. Zeicahdah khuachia kha kan ṭhawl khawh lo ti an hal. Jesuh nih cun hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh ti hna kha. Cucaah thlacamnak sawsawh lawng khan khuachia ṭhawl khawh rak si lo, rawl ul chihmi na hau. Thla thangṭhatnak tampi a lut chihmi na si hau. Mah tuanbia Judah chung i an priest pawl te an tlangbawi pawl phungbia cawnpiaktu i hna i an fale lakah minung pakhat kha Jesuh min in khuachia dawi ve ṭhawl ve hna kha. A ṭhawl kho maw ṭhawl kho lo khuachia tu nih an rak ṭhuat le an rak tei kha. Zeicah ai fiang cu khapa kha thlacam rawl ul thangṭhatnak a hmang lo i Jesuh min a hmang sawsawhmi ti fiang. Rawl ul thlacamnak lo nih khuachia dawi kho lo ti kha Jesuh nih hi Matthai 17 18 21 ah ṭha tuk in a kan cawnpiak. Cu tikah mizaw sin thlacam na kal tik hna khan khuachia tuahmi a si ahcun rawl ul bal lomi na si ahcun cam hlah, na ṭhawl kho la lo a fiang. Hihi cu khuachia tuah bakmi a si. Ti nai fian ahcun rawl thlacammi kha anih cu rawl thlacam tawnmi ti kha fial hna an ṭhawl khawh la a fiang tuk Bible principle si ma hi kal ding. Pastor cu kum zeizat hmanh ṭuan law rawl thlacam bal lomi thangṭhatnak tuah bal lomi na si lo cun na ṭhawl kho lo hrim a fiang. Ministry neimi zong na si ko la rawl thlacamnak le thangṭhatnak i a kal bal lomi na si ahcun na ṭhawl kho lo fiang. Zeicah Jesuh bak nih ti ko si. Cucaah zei ruangah dah rawlul thlacam thangṭhatnak kal kan herh? Khuachia kan dawi khawhnak hnga ding caah. Khuachia rianṭuannak kha phun tampi holh chia chia, lihchim lengmang, video chia zoh lengmang khi pawl zong khi unclean spirit pawl i a tlaihmi hna rai pawl thong chung um cu si cu. Luat na duh maw? Na khuachia zohnak kha. Luat na duh maw? Na holh chia chia na biachim chia chia kha. Luat na duh maw? Negative thil lawngte na chimnak kha. Luat na duh maw? Video chia na zoh lengmang nak kha. Rawl thlacam thangṭhatnak ah lut. Ol tein na freedom na ngah la ti kha I prove this message this is Chin Hill Song Ministry of Canada ka chim ngam. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Ok, dang kan rak rih lai. Zultu hna thlacamnak. Zultu hna cu thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu aa hnin. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Ka zultu hna hi thla an cam te. Kan kan Bible nih an rawl ulhnak, thangṭhatnak an tuahnak a record lo. A fiangmi cu hi hna hi experience nei cangmi an si. Thangṭhatnak, rawl ulhnak, thlacamnak a pathum te a kalmi hna an si ti fiang. Ka hin Bible nih a kan record piakmi thla an cam ti lawng a record. Thlacamnak lawng zong va kal ko si. Rawl ulh na peh chih khawh i thangṭhat na peh khawh chih cun ṭha chinchin an record thlu lo. Cucaah fiang cu li rak hnin i Thiang Thlarau in khat te. Thiang Thlarau khah na duh ma? Thiang Thlarau khah timi cu zei khi dah si hnga? Rawl thlacamnak i hmuhmi si cu. Rawl thla cam bal lomi, thangṭhatnak rawl thlacamnak a kal bal lomi na si thlarau cun na khat bal la lo. Negative chimnak tun na khat la. Biachia chia chimnak tun na khat la zeicaah rawl thlacam thangṭhatnak i ngahmi an si kha pawl kha thlarau khah timi ralṭha te nun timi na zei ruangah na ralchiat thlacam rawl ulnak na kal bal lo a fiang tuk. Kei hi rawl thlacam na kal lengmang mi ka si ka chim lengmang ka nolh rih lai. Ka ral a ṭha tuk kei. Leng ka chuah ka ral ṭha tuk. Miphun dang hna sin ka ka ral ṭha tuk. Marum hna sin an hmai ka ka ral ṭha tuk. Bawt te tangah rianṭuan ka ka ral ṭha tuk. Mall i thil cawk shopping ka ka ral ṭha tuk kei. Kan duhmi paoh ka cawk. Cucu ralṭhat si cu. Rawl thlacam thangṭhatnak hi hmuhmi tangka i cawk khawh lomi ralṭhatnak. Atu hi album ka tuah. Bawl ne tein ralṭha tein ka hla ka thlah ngam. Atu album ka chuah i credit ka van ṭialmi khi nan zoh nan hmu tawn lai khi. Songwriter, composer hei ti, expand pawl, music producer hei ti pawl, mixer hei ti pawl. Keimah credit ka chiah dih ralṭha tein kei cu ka lut dih. No secret here, this ministry. Hi Bible hi kei cu hi no secret. Adang ministry tampi khi phung kan chim len hmai an mah lawng nan zoh le this secret something hi tir. Kei cu kan kah piak chin hai no secret tir. Mirang original te bak kan kah piak na is no secret. Cucaah chim duhmi cu rawl thlacam thangṭhatnak i kan kal tikah ralṭha tein phungchimnak, ralṭha tein family sin biachim ngamnak, ralṭha tein biakinn luhchuahnak, ralṭha tein miphun dang sinah luhchuahnak, ralṭhatnak kan pemi hi rawl thlacam thangṭhatnak hi kan kal hnu hin kan ngah ti hi zakhat ah zakhat ka phuk ngam. Okay, let me go another one ka di deng. Daniel thlacamnak. Daniel i nukul le nikhat thla cammi si. Vegetable in kei zong khal bal ve. Zeicah Bible ummi si ca vegetable lawng in 21 khal ti. Cucu kei zong ka tuah ve. Daniel 21 thla rawl thlacamnak kalmi si i experience a neimi si ti fiang. Nikhat cu amah a huatu pawl nih kan hmailei ni 30 chung i siangpahrang nangmah sinah si loin Pathian dang sinah thla a cammi paoh cu chiandeih thong ah thlak si hna seh tiah kan hna a tla an ti. Ah, si. Daniel cu sualnak an kawl i zeitindah sualnak an kawl? Thla a cam, rawl a ul, thangṭhatnak a tuah tawn. Cucu pathum cu a sualnak an hmuhmi si. Nang ta zeidah sualnak an hmuh ve te. Oh, it's a lot of talking this way. Hi chim ding tampi. Zeidah kan herhmi te kha Pathian tu nih rak kan chim sila ti. Ke zeidah Daniel kong cawnmi hi harsatnak a ton i hlan ah ni 20 le nikhat rawl thla rak cam experience nei cangmi ti fiang. Cucaah ka zawn i nawlbia an chuah ahhin e Daniel hi a thin a phang, a thla a lau, a lawkchong hi a fiang ve. Cucaah ni 20 le nikhat thla campi hna nih hi three time a day praying and worship, praying and give thank ti khawh te praying and worship, praying and give thank ti khawh. Nikhat bak ah voithum punghman tein Thla a cam i Pathian khualawmhnak bia chim lengmangmi thangṭhatnak zong a tuah i rawl zong a ul i thla a cam i thangṭhatnak zong a tuah chihmi pa a si ti hi fiang. Cu he cun sau tuk experience rak nei cang. Cucaah ka zawn ah hin nawlbia a theih bak in zeidah a tuah ti ahcun Daniel nih Daniel nih cu nawlbia cu chuah a si cang ti a theih tikah a inn ah a lawi. A innkhaan chung dot ah khan Jerusalem lei holh in hoih in thlalangawng pathum a um. Khika ah khan a tuah tawn phung a si zungzal bantukin a khup aa bil i nikhat ah voithum lengmang thla a cam i a Pathian kha a thangṭhat te. Mirang nih ka zawn ah hin give thank an ti. Kan Lai nih thangṭhatnak in kan in an kan lehpiak a ṭha tuk hringhran zeicahtiah rawl thlacamnak hi thangṭhatnak he a kal chih ti hi a fiang tuk. Cucaah zeitik cu hika zawn hi cu nawlbia an chuahnak cu an tlaih tikah thong chungah chiandeih thong chung an thlak ti si ka ti. Chiandeih thong chung a va luh zong hin thla cam la ti fiang. Zeicah seh hmannak zawn a kal cu. Seh a hmangmi an si cu ka kha. Amah a thlatu pawl kha an thlah hna ti an phak hlan bak an bauh dih hna ti si kha. Cu chiandeih thong chungah cun sahrang kaa chungin khamhnak, sahrang kaa chungin luatnak an hmuhnak hi a thlacam, a rawl ulhnak le a thangṭhatnak in a si ti hi zakhat ah zakhat ah chim khawh a si. Okay, kan zeidah tang rih? Okay, ending kan ti dih cang. Kan van mak hna lai. Kha. Cucaah hika zawn ah khan a donghnak ah Bible pathum ending hramthawk hi ka rak kir ṭhan lai. Luke 22:46 tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo, tukforhnak chungah nan tlak hnga lo, Satan nih an tei nakhnga lo, Satan nih an thlem khawh nakhnga lo, Johan pahra pahra Satan cu fir duh, hrawh duh, thah duh a ra, an fir khawh nakhnga lo, an thah khawh nakhnga lo, an hrawh khawh lo nakhnga ding caah zeidah na tuah la? Rawl ul, thlacam, thangṭhatnak kal a pathum tein kal i zuam hna seh. Peter kuat khat panga pasarih ah amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah chungah khan chia dih ko u ti. Na lungre a theih caan ah, na awlok a chon caan ah, na thin a phan caan ah zeidah na tuah awk? Na thinphannak, na lungretheihnak, na van na awlokchonnak kha aho cungah dah na chiah lai, aho sinah na ap lai? Jesuh sinah. Matthai hleikhat 28 Jesuh nih ka sinah rau ti retheimi, thilritmi, Jesuh nih ka sinah rau lungretheimi, awlokchongmi, a thin a phang i a ngaih a chiami ka sinah rau ti. Ai tel dih a za tein. Na thin a phang tawn, ka thin a phang tawn. Na lok a chong tawn, ka lok a chong tawn. Na ngaih a chia tawn, ka ngaih a chia tawn. Kan thinphan caan ah, kan lok chon caan ah, kan ngaihchiat caan ah, kan thinphan caan ah, kan lungretheih caan ah zeidah kan tuah awk? Thlacam rawl ulnak an lut hna sih. Lungretheihnak a teitu tawh hi thlacam rawl thangṭhatnak si. Thinphannak a teitu hi thlacam rawl thangṭhatnak si. Awlokchonnak kan ton caan ah cu kan awlokchonnak a teitu cu thlacam rawl thangṭhatnak si. Cucu cu khi kotka ai ongmi kharnak khi cu thlacam rawl thangṭhatnak. Kotka ai kharmi onnak khi cu thlacam rawl thangṭhatnak. Kan Pathian sunparnak caah si ko seh. Esther cu a thin a phan caan ah zeidah a tuah? Rawl ulnak a lut. Jesuh cu awlok a chon caan ah zeidah a tuah? Gethsemane dum ah vei thum thliam ah thlacam a kal a lut. Jehoshaphat cu ral nih tuk an timh i zeidah zeitindah Pathian kha a kawl? Rawl ul thlacam thangṭhatnak in Pathian kha kawl. Khuachia kan ṭhawl khawhnak ding ah zeidah a herh? Rawl ul thlacamnak lawng nih ṭhawl khawh. A fiang tuk. Kha cucaah hi vawlei chung kan nun chung cu thinphannak ra peng la, thlalaunak ra peng la, lungretheihnak ra peng la, ngaihchiat caan an ra te la zeidah kan tuah awk si? Thlacam rawl ul thangṭhatnak a lut hna si. Paul le Silas thong chungah an um. Zei bantuk thong ah dah an um? zei bantuk video chia zoh pengmi thong ah man um, lih le biachia a chimmi thong chungah man um, mi ṭhatnak a hmu lo i negative a hmu pengmi thong chungah ummi na si maw? Zei bantuk thong ah dah na um? Kha na luat khawhnak ding kha zeidah rawl ul thlacam thangṭhatnak na luh tikah kha pawl kha teinak na hmuh khawhnak an si. Ok, kan lawm tuk hringhran kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Part 3 kan rak pe ṭhan te lai. Zulh ṭhan khawh rak zuam ṭhan te. Ok, kan donghnak ah peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Jesuh nih a kan chiahtakmi, amah a kan chiahtakmi daihnak nan cung um ṭhan ko seh. Ralram ummi nan si, sizung chung ummi nan si, thong chung ummi nan si, nan umnak cio ah daihnak hmu ṭhan ko Jesuh Khrih thluachuah kan pek hna. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau lei ṭhanchonak, chawva lei nan pawcawmnak caah rian a nei lo na rian hmu ko. Rian a hngakmi nan rian in au ko hna seh. In the name of Jesus. Amen. Amen.